Zanira n'avait que 8 ans lorsque son monde s'effondra. Sa mère, la douce et aimante première épouse du chef Maleko, tomba malade et décéda soudainement. Le village tout entier porta le deuil, mais personne ne ressentit la perte plus intensément que la petite Zanira. Elle se cramponna à son père, espérant que sa chaleur comblerait le vide laissé par l'absence de sa mère. Mais le chagrin est une chose étrange. Il adoucit certaines personnes, tandis qu'il endurcit d'autres. Le chef Maleko, désespéré d'aller de l'avant, prit une décision qui allait changer la vie de Zanira pour toujours. En l'espace de quelques mois, une nouvelle femme entra dans leur foyer. Elle s'appelait Nadira. Elle était d'une beauté à couper le souffle, avec une peau sombre et lisse et des yeux perçants qui recelaient des secrets que personne n'osait découvrir. Elle entra dans la maison du chef avec la grâce d'une reine, sa présence exigeant l'attention. Les villageois chuchotèrent entre eux, mal à l'aise de la rapidité avec laquelle elle avait remplacé la mère de Zanira. Mais Maleko était aveuglé par son charme. Il croyait avoir trouvé une femme qui pourrait ramener la joie dans leur foyer. Au début, Nadira joua le rôle d'une belle-mère attentionnée. Elle souriait doucement à Zanira devant le chef, lui brossait les cheveux et parlait d'une voix mielleuse. Mais lorsque Maleko ne regardait pas, cette chaleur disparaissait comme la brume au soleil du matin. Ses yeux, autrefois remplis de gentillesse, devenaient froids et vifs. Ses sourires se transformaient en rictus. La petite fille qui avait déjà tant perdu allait bientôt perdre encore plus. Zanira n'était pas une enfant stupide. Elle pouvait sentir le changement dans l'air, comme le ciel qui s'assombrit avant une tempête. Nadira ne la touchait plus avec affection. Au lieu de cela, elle trouvait de petites manières de la faire souffrir. Ses portions de nourriture diminuaient. Son lit douillet fut remplacé par une natte sur le sol froid. Ses jouets disparaissaient mystérieusement. Au début, Zanira essaya de le dire à son père. Mais chaque fois qu'elle parlait, les mensonges de Nadira étaient plus rapides que la vérité. Oh, Maleko, soupirait Nadira de façon dramatique, les larmes aux yeux. Zanira a juste du mal à m'accepter. Je fais de mon mieux, mais elle refuse de m'aimer. Et ainsi, Maleko l'a cru. Il regarda sa fille avec déception, la pensant ingrate. Nadira avait réussi à semer la discorde entre eux, et Zanira se retrouva plus seule que jamais. Les jours se transformèrent en semaines, et les semaines en mois. La cruauté empira. Nadira ne voulait pas seulement que Zanira soit hors de son chemin. Elle la voulait complètement brisée. Lorsque Maleko était absent, le véritable tourment commençait. « Ton père m'aime maintenant » murmura Nadira une nuit, s'accroupissant à côté de la natte de Zanira. « Toi, tu n'es que l'ombre d'une femme morte. Et bientôt, tu seras oublié, tout comme elle. » Zanira ferma les yeux très fort, s'efforçant de ne pas pleurer. Elle ne donnerait pas cette satisfaction à Nadira. Mais à l'intérieur, elle se sentait se briser. Puis, Lusana naquit. La fille de Nadira, un parfait petit bébé avec la beauté de sa mère et le nom de son père. Dès l'instant où Lusana vint au monde, le pouvoir de Nadira dans la maison se consolida. Maleko choyait l'enfant, inconscient des ténèbres qui grandissaient dans sa propre maison. Zanira, autrefois la fille bien-aimée du chef, n'était devenue rien de plus qu'un fardeau indésirable. Un soir, alors que le village se préparait pour un grand festin, Zanira s'approcha de son père, espérant ne serait-ce qu'un instant de son attention. Elle tendit la main vers la sienne, ses petits doigts tremblants. « Père » murmura-t-elle, « m'aimes-tu encore » Mais avant que Maleko ne puisse répondre, la voix de Nadira trancha l'air comme une lame. « Zanira, rentre à l'intérieur et nettoie les sols. Maintenant. » Et sur ce, Maleko se détourna, riant avec ses amis, comme s'il ne l'avait pas du tout entendu. Cette nuit-là, alors que Zanira frottait les sols froids et durs de la maison qu'elle appelait autrefois son foyer, elle réalisa quelque chose de glaçant. Sa belle-mère n'était pas seulement cruelle. Elle était dangereuse. Et elle ne faisait que commencer. La vie de Zanira se transforma en un cauchemar sans fin. Elle n'était plus traitée comme la fille d'un chef puissant. Elle n'était rien de plus qu'une servante dans sa propre maison. Nadira s'en assurait. Chaque matin, avant même que le soleil n'effleure le ciel, Zanira était arrachée de son lit. Le sol froid sous sa natte lui donnait des frissons, mais elle n'avait pas le choix. La voix perçante de Nadira tranchait le silence, lui ordonnant d'aller chercher de l'eau, de balayer la cour et de préparer le petit déjeuner. Pendant ce temps, Lusana, la précieuse fille de sa belle-mère, dormait paisiblement dans un lit couvert de douces couvertures.
Au début, Zanira pensait que si elle travaillait assez dur, si elle obéissait sans poser de questions, peut-être que Nadira lui montrerait une once de gentillesse. Peut-être, juste peut-être, que son père remarquerait sa souffrance. Mais l'espoir était une chose cruelle. Les abus étaient incessants. Si Zanira commettait la moindre erreur, la fureur de Nadira s'abattait sur elle comme une tempête. Une tache manquée sur le sol? Une gifle sur le visage. Un plat laissé avec une trace de saleté? Pas de nourriture de toute la journée. Certaines nuits, son estomac se tordait de faim alors qu'elle regardait Lusana manger les mets les plus fins. « Pourquoi regardes-tu ma fille comme ça » ricana Nadira un soir. « Tu penses que tu mérites la même chose qu'elle? Tu n'es rien, tu m'entends? Rien. » Les larmes montèrent aux yeux de Zanira. Mais elle les ravala. Pleurer ne faisait qu'empirer les choses. Les villageois commencèrent à remarquer le changement. Ils chuchotaient entre eux, se demandant pourquoi la fille autrefois heureuse et bien habillée du chef Meleko ressemblait maintenant à une ombre d'elle-même. Ses vêtements étaient déchirés, ses pieds nus et couverts de poussière. Certains avaient pitié, mais personne n'osait questionner Nadira. Même Meleko, la seule personne qui aurait dû protéger Zanira, semblait aveugle à sa souffrance. Chaque fois qu'il était là, Nadira se transformait en épouse et mère parfaite. Et si Zanira essayait de parler, les ongles acérés de Nadira s'enfonçaient dans son bras, un avertissement silencieux qui gardait ses lèvres scellées. Les années passèrent. Zanira grandit, mais son malheur aussi. Elle était une jeune femme contrainte à une vie de servitude. Ses mains, autrefois douces, étaient maintenant rugueuses et meurtries. Son dos lui faisait mal, son esprit se flétrissait, mais elle refusait de se briser. Au fond d'elle, un feu brûlait encore. Et bien que Nadira pensât avoir complètement écrasé sa belle-fille, elle n'avait aucune idée. La souffrance de Zanira ne durerait pas éternellement. Un jour, le vent tournerait. La nuit était silencieuse, l'air lourd du poids d'une terrible chose sur le point de se produire. Le village dormait paisiblement, mais à l'intérieur de la maison du chef Meleko, une tempête se préparait. Zanira avait fait une erreur ce soir-là. Elle avait accidentellement renversé un petit bol de soupe en servant Lusana. Un simple accident. Mais pour Nadira, c'était un crime impardonnable. Au moment où la soupe toucha le sol, le temps sembla s'arrêter. Le visage de Nadira se tordit de rage, ses yeux vifs se fixant sur la jeune fille qu'elle tourmentait depuis des années. Dans ce silence dangereux, Zanira sut. Cette nuit serait différente. Avant qu'elle ne puisse courir, Nadira l'attrapa par le poignet, ses ongles s'enfonçant dans la peau fragile de Zanira. Misérable ingrate, siffla-t-elle, sa voix si pleine de venin qu'elle fit frissonner Zanira. Elle la tira vers l'arrière de la maison, vers la petite hutte sombre où personne n'entendrait les cris. Zanira se débattit. Elle griffa le sol, le cadre de la porte, tout ce à quoi elle pouvait s'accrocher. Mais Nadira était plus forte, alimentée par des années de haine. Elle jeta la jeune fille à l'intérieur, claquant la porte derrière elle. La seule lumière provenait d'une unique lampe à huile vacillante. « Reste tranquille », cracha Nadira en poussant Zanira sur le sol froid. Avant qu'elle ne puisse bouger, des cordes rugueuses s'enroulèrent autour de ses poignets et de ses chevilles, l'attachant. La panique lui serra la poitrine. Puis, Nadira s'agenouilla à côté d'elle, un sourire tordu étirant son visage. Elle tenait une petite lame tranchante. « Tu te crois forte, n'est-ce pas » murmura Nadira, sa voix presque douce. « Tu penses pouvoir tout endurer. » Le souffle de Zanira se fit court. Elle secoua la tête, suppliant du regard. Mais Nadira ne cherchait pas la pitié. Elle cherchait la douleur. Le premier ongle fut le pire. Une douleur fulgurante et aiguë traversa tout le corps de Zanira alors que Nadira enfonçait la lame sous l'ongle de son pouce, le soulevant. La sensation était insupportable, feu, glace, agonie, tout à la fois. Le cri de Zanira déchira la nuit, mais personne ne vint. Personne ne venait jamais. L'expression de Nadira ne changea pas. Elle passa à l'ongle suivant, puis au suivant. Chaque fois, le corps de Zanira se convulsait de douleur, des larmes coulant sur son visage. Maintenant, dit Nadira après que le dernier ongle fut arraché, sa voix dégoulinant de satisfaction, peut-être que tu comprendras enfin ta place. Zanira l'entendit à peine, son esprit perdu dans un brouillard de souffrance. La douleur était insupportable, mais même à travers elle, quelque chose de plus profond brûlait en elle, une haine, une promesse. Nadira pensait l'avoir brisée,
mais ce qu'elle avait réellement fait, c'était créer quelque chose de bien plus dangereux. La nuit était froide. Zanira gisait sur le sol dur de la hutte, son corps inerte, ses doigts palpitants d'une douleur insupportable. Le sang de ses ongles arrachés avait séché en taches sombres sur ses mains. Elle pouvait à peine bouger. Mais elle était toujours en vie, et c'est une chose que Nadira ne pouvait pas permettre. La méchante femme se tenait au-dessus d'elle, un regard de dégoût tordant son beau visage. Même dans son agonie, les yeux de Zanira contenaient encore quelque chose que Nadira détestait, la défiance. Emmenez-la, ordonna Nadira aux deux gardes près de la porte. Débarrassez-vous d'elle, assurez-vous qu'elle ne retrouve jamais son chemin, les gardes hésitèrent. Même eux, aussi cruels fussent-ils, étaient mal à l'aise. La jeune fille respirait à peine. Ils savaient ce que signifiait être abandonné dans la forêt la nuit. Personne n'en revenait jamais. Mais le regard de Nadira était plus tranchant que n'importe quelle lame. Des mains rugueuses saisirent Zanira, la traînant comme un sac. Elle voulait se battre, mais ses forces l'avaient quittée. Le voyage fut long, l'air se refroidissant à chaque pas. Le son du village s'estompa, remplacé par le silence sinistre de la nature sauvage. Elle sentit l'écorce rugueuse d'un arbre contre son dos alors qu'ils la jetèrent négligemment, comme un déchet. « Reste ici », marmonna l'un des gardes. « Si tu as de la chance, les bêtes sauvages t'achèveront rapidement. » Ils partirent sans un mot de plus. Zanira resta là, fixant le ciel. Son souffle était court et douloureux. La forêt était vivante de créatures rôdant dans l'ombre. Elle était seule, elle était mourante. Et pourtant, quelque chose au plus profond d'elle refusait de se rendre. Nadira pensait que c'était la fin. Mais elle avait sous-estimé Zanira. Elle avait survécu à trop de choses. Et même alors que son corps gisait brisé, son âme murmurait une chose, encore et encore, elle ne mourrait pas ici, elle reviendrait. La nuit était longue, froide et impitoyable. Zanira gisait immobile sur le sol humide de la forêt, son corps faible, ses mains couvertes de sang séché. Elle n'avait plus la force de pleurer. Puis, des pas doux, lents, prudents, se rapprochèrent. Une silhouette émergea des arbres, à peine visible au clair de lune. Une vieille femme, le dos légèrement voûté, mais sa présence forte, puissante. Ses yeux vifs balayèrent le sol jusqu'à ce qu'ils se posent sur la jeune fille brisée. Elle soupira. « Alors, le destin t'a mené à moi », murmura la femme. Avec une force surprenante, elle se pencha, ses mains rugueuses touchant doucement le visage de Zanira. La peau de la jeune fille brûlait de fièvre, mais elle était en vie. La vieille femme savait ce qu'elle devait faire. Elle souleva Zanira, la berçant comme si elle ne pesait rien. Lentement, elle traversa la forêt. Au moment où ils atteignirent une petite hutte, cachée au plus profond des arbres, le ciel commençait à s'éclaircir. Un feu brûlait à l'intérieur. La vieille femme déposa Zanira sur une natte, la couvrant de douces peaux d'animaux. Puis, sans hésiter, elle commença son travail. Elle broya des herbes avec des mains expertes, les mélangeant en une pâte épaisse. Elle appliqua le remède sur les blessures de Zanira, son contact doux. Elle murmura des mots anciens, des mots de pouvoir et de guérison transmis depuis des générations. Pendant des jours, Zanira dériva entre sommeil et conscience. Elle rêvait de feu, de cris, d'une douleur sans fin. Mais chaque fois qu'elle se réveillait, elle trouvait la vieille femme à ses côtés, lui donnant du bouillon chaud à la cuillère, essuyant la sueur de son front, lui murmurant qu'elle survivrait. Et elle survécut. Lentement, ses forces revinrent. Le jour où elle s'assit seule, la vieille femme sourit, les yeux remplis d'une étrange fierté. « Tu es plus forte qu'il ne le pensait, » dit-elle, « plus forte même que tu ne le sais. » Zanira la fixa, la confusion dans ses yeux fatigués. « Qui êtes-vous » murmura-t-elle. La femme gloussa. « Je suis Mama Kweli. Je t'attendais. » Zanira fronça les sourcils. « M'attendiez » Mama Kweli hocha la tête, les yeux remplis de sagesse. « Le destin ne fait pas d'erreur, mon enfant. Tu n'étais pas destiné à mourir dans cette forêt. Tu étais destiné à quelque chose de plus grand. » Le cœur de Zanira battait la chamade. Les mots envoyèrent un frisson à travers elle, non pas de peur, mais d'autre chose, quelque chose qu'elle n'avait pas ressenti depuis longtemps. L'espoir. Sous les soins de Mama Kweli, le corps de Zanira guérit, mais quelque chose de bien plus profond changeait en elle. Lentement, elle devenait quelqu'un de nouveau, de plus fort, de plus sage, quelqu'un qui ne serait plus jamais une victime.
Mama Kweli était plus qu'une guérisseuse. Elle était une enseignante, un guide. Dès que Zanira put se tenir debout, la vieille femme ne perdit pas de temps. « Tu as survécu, mais la survie ne suffit pas », lui dit Mama Kweli un matin en lui tendant un petit couteau. « Maintenant, tu dois apprendre à te battre. » Au début, Zanira hésita. Mais Mama Kweli était patiente. Elle lui apprit à tenir une arme, à se déplacer, à lire les mouvements de son ennemi. La forêt devint son terrain d'entraînement. Elle apprit à se battre avec ses poings, avec des bâtons, avec tout ce qu'elle pouvait trouver. Mais il ne s'agissait pas seulement de se battre. Mama Kweli ouvrit aussi les yeux de Zanira sur les secrets de la terre. Elle lui apprit à reconnaître les plantes qui guérissent et celles qui tuent, comment écouter les murmures de la nature. « Le monde parle, mon enfant », disait Mama Kweli. « Tu dois juste apprendre à écouter. » Et Zanira le fit. Elle apprit les voix des guérisseurs, des guerriers et des sages. La douleur de son passé l'alimentait. Un soir, Mama Kweli plaça un bol d'eau devant elle. « Regarde », ordonna-t-elle. Zanira fixa l'eau, s'attendant à voir son reflet. Mais le visage qui la regardait était différent. Ses yeux étaient plus vifs, sa posture plus forte. Il y avait un feu en elle maintenant, un feu que personne ne pourrait plus jamais éteindre. « Tu es prête ?» dit Mama Kweli avec un hochement de tête. Zanira leva les yeux, serrant le petit poignard dans ses mains. « Pourquoi ?» demanda-t-elle. Mama Kweli sourit d'un air entendu. « Pour tout ce qui viendra ensuite. » Le royaume bourdonnait d'excitation. Les tambours résonnaient, les rires emplissaient les rues. Le grand festival était un jour de célébration. Parmi la foule, des murmures se propageaient comme une traînée de poudre. Une étrangère était entrée dans le royaume, une femme d'une beauté à couper le souffle et d'une présence indéniable. Elle marchait avec grâce, sa peau brun doré brillant, ses longs cheveux tressés ornés de perles. Ce n'était pas seulement son apparence qui captait l'attention. C'était son aura, la force tranquille dans sa posture, la façon dont ses yeux perçants semblaient lire dans l'âme. Les gens se retournaient, fixaient, murmuraient, « Qui est-elle » Au palais, le chef Malako et sa femme Nadira étaient assis sur leur trône. À côté d'elle, Lusana, maintenant une jeune femme, se prélassait dans l'admiration de ses prétendants. Pour eux, la vie était parfaite. Ils avaient effacé tout souvenir de la jeune fille faible et brisée qu'ils avaient autrefois rejetée. Jusqu'à ce que l'étrangère s'avance. Les tambours se turent. Un silence tomba sur l'assemblée alors que la femme marchait vers la table d'honneur. Chaque pas était délibéré, puissant. Le sourire de Nadira vacilla. Le chef Malako plissa les yeux. Puis, la femme parla, sa voix calme mais ferme. « De nombreuses années ont passé, dit-elle. Mais ne me reconnaissez-vous pas, chef Malako ?» Un frisson parcourut l'air. Le visage du chef s'assombrit. Le souffle de Nadira se coupa, car maintenant, de près, il pouvait le voir. La forme de son visage, le feu dans ses yeux, la force de sa posture. Zanira. La fille qu'ils avaient abandonnée, la fille qu'ils avaient détruite, la fille qu'ils avaient laissée pour morte. Mais elle était revenue, et elle n'avait rien à voir avec l'enfant faible et sans défense qu'ils avaient autrefois tourmenté. Des hoquets de surprise parcoururent la foule. Nadira s'agrippa au bord de son siège, ses doigts s'enfonçant dans le tissu comme pour s'accrocher au dernier fils de son pouvoir en train de s'effondrer. Zanira fit un pas en avant, son regard fixé sur son père. « J'étais une enfant », la voix de Zanira retentit, forte et inébranlable, une enfant qui venait de perdre sa mère, une enfant qui ne voulait que de l'amour, mais à la place, j'ai reçu la cruauté. Des murmures enflèrent dans la foule. Zanira retira les bracelets dorés de son poignet, puis leva les mains pour que tout le monde puisse voir. La foule haleta, de profondes cicatrices parcouraient ses doigts, des rappels et tordus de la nuit d'horreur. « Nadira m'a fait ça », déclara Zanira, sa voix empreinte de douleur et de puissance. Elle m'a arraché les ongles un par un juste pour me voir souffrir. Tous les regards se tournèrent vers Nadira. Elle secoua frénétiquement la tête, forçant un rire qui sonnait creux. Mensonge. C'est de la folie. Mais avant qu'elle ne puisse dire plus, Zanira sortit un petit pendentif de son cou. Ceci appartenait à ma mère, dit Zanira. La nuit où j'ai été emmenée dans la forêt, Nadira me l'a arraché et l'a jeté. Mais le destin n'est pas tendre avec les méchants. Un serviteur loyal l'a trouvée et l'a gardée toutes ces années, attendant le jour où justice serait faite. Un silence tomba.
Le pendentif était reconnaissable entre tous. Il avait appartenu à la première femme du chef Maléco. Les yeux du chef s'écarquillèrent de réalisation. Il regarda Nadira. Nadira, sa voix était froide, tranchante, est-ce vrai? Elle balbutia, secouant la tête. Mais alors, une autre voix s'éleva de la foule. Une vieille femme, ancienne servante du palais, s'avança. Elle dit la vérité, dit la femme, la voix tremblante mais ferme. Nous l'avons tous vu, nous le savions tous, mais nous avions trop peur. Une autre voix se joignit, puis une autre et une autre. Un par un, les gens s'avancèrent, révélant la cruauté cachée dont ils avaient été témoins. Le visage de Nadira se tordit de fureur. Mensonge. Vous tous. Elle se tourna vers le chef Maléco. Tu les crois eux plutôt que moi. Mais il était trop tard. La vérité était sortie. Le chef Maléco se leva de son trône, le visage sombre de honte et de colère. Je t'ai fait confiance, Nadira. Je t'ai tout donné, et c'est ainsi que tu me rembourses? La foule rugit d'indignation. En regardant autour d'elle, Nadira réalisa que son pouvoir, son influence, sa vie soigneusement construite s'effondrait sous ses yeux. Au moment où le chef Maléco rendit son jugement, un lourd silence emplit l'air. La jadis fière Nadira se tenait figée, ses mains tremblant alors que le poids de sa chute s'abattait sur elle. Les villageois, les serviteurs, les nobles, tous ceux qui l'avaient autrefois crainte, la regardaient maintenant avec dégoût. Vous n'êtes plus la bienvenue ici, tonna la voix du chef Maléco. À partir de ce jour, vous êtes banni de ce royaume. Partez et ne revenez jamais. Le cœur de Nadira battait la chamade. Bannie? Elle avait régné sur cette maison pendant des années, et maintenant, on l'a jetée comme un déchet. C'est une erreur, s'écria-t-elle. Vous avez tous profité de mon règne, vous. Un fruit pourri vola dans les airs et la frappa à l'épaule. Puis un autre. La foule explosa, lançant tout ce qu'elle pouvait trouver. Sorcière! Cria quelqu'un. Monstre! Nadira hurla et se couvrit le visage, reculant en titubant. Lusana, sa fille bien-aimée, essaya de s'avancer, mais le regard du chef Maléco l'arrêta net. Pars, avant que je ne laisse le peuple décider de ton sort, prévint-il. Nadira n'eut d'autre choix que de se tourner et de courir, ses robes autrefois élégantes maintenant couvertes de saleté. Elle courut au-delà du marché, où le même marchand qu'elle avait autrefois insulté se moquait maintenant d'elle. La honte la brûlait plus fort que le soleil de midi. À bout de souffle, elle atteignit les abords du royaume. Ses fines sandales avaient disparu depuis longtemps, ses pieds étaient meurtris et ensanglantés, mais elle continuait de courir. Puis, soudain, le sol sous elle céda. Elle poussa un cri perçant en tombant en avant, son corps s'écrasant dans une fosse profonde et cachée. Des épines acérées lui déchiraient la peau, s'enroulant autour d'elle comme la vengeance de la nature. Elle griffa la terre, essayant de se relever, mais plus elle luttait, plus les épines s'enfonçaient. Non, non, que quelqu'un m'aide, hurla-t-elle, mais il n'y avait personne. Les mêmes villageois qui s'étaient autrefois prosternés devant elle se tenaient maintenant au bord de la fosse, la regardant avec des yeux froids et indifférents. La justice du destin vous a enfin rattrapé, dit une vieille femme. Nadira sanglota, sa voix se brisant en cris pitoyables. Lusana n'était nulle part. L'homme qu'elle avait manipulé lui avait tourné le dos. La jadis puissante Nadira était tombée, non pas par les mains de ses ennemis, mais par le poids de ses propres mauvaises actions. Ses cris résonnèrent à travers les arbres, mais personne ne vint la sauver. Justice avait été rendue. Le royaume n'avait jamais connu un jour pareil. L'air était chargé d'anticipation alors que les gens se rassemblaient dans la grande cour, leurs yeux fixés sur la femme qui était revenue des cendres de son passé. Zanira se tenait droite, sa présence imposant le respect. Le chef Maléco regarda sa fille, le cœur lourd de culpabilité. Il s'avança, la voix brisée par l'émotion. « Ma fille, je t'ai abandonnée, » admit-il en baissant la tête. « Mais aujourd'hui, je me tiens devant toi, non pas comme un chef, mais comme un père qui cherche ton pardon. » Les yeux de Zanira s'adoucirent. La haine n'avait plus sa place dans son cœur. Elle posa une main douce sur l'épaule de son père. « Le passé ne peut être changé, dit-elle, la voix stable. Mais l'avenir est entre nos mains. » Une vague d'émotion parcourut la foule. Aujourd'hui, il voyait la véritable reine qui était sortie des cendres. Zanira se tourna vers le peuple, sa voix claire et forte.
Aucun enfant dans ce royaume ne souffrira plus jamais comme je l'ai fait, déclara-t-elle. À partir de ce jour, je veillerai à ce que chaque orphelin, chaque âme oubliée, ait un foyer. Personne ne sera mis de côté. La foule éclata en acclamations. Elle n'était plus seulement la fille du chef Maléco. Elle était un symbole d'espoir. Avec sa sagesse nouvellement acquise, Zanira ouvrit un foyer pour les enfants abandonnés. Elle utilisa les connaissances qu'elle avait acquises de Mama Kweli pour guérir les malades et enseigner aux autres le pouvoir de la gentillesse. Mais sa plus grande victoire ne résidait pas dans le pouvoir ou le statut. Elle résidait dans le fait d'avoir brisé le cycle de la douleur. Alors que le soleil se couchait, Zanira se tenait sur les marches du palais, observant le rire et la joie emplir l'air. Elle avait reconquis sa place, non pas en tant que victime, mais en tant que guerrière de la justice. Et pour la première fois depuis des années, elle se sentit vraiment libre. Imaginez un monde où la gentillesse triomphe de la cruauté, où la justice trouve son chemin. Le parcours de Zanira fut rempli de souffrances, mais elle s'est élevée au-dessus de tout. Elle a transformé sa douleur en pouvoir, ses cicatrices en force. Combien d'enfants aujourd'hui souffrent en silence? L'histoire de Zanira n'est pas seulement la sienne, c'est l'histoire de chaque âme qui a été abandonnée. Mais elle a prouvé que les ténèbres ne durent pas éternellement. Si cette histoire a touché votre cœur, si vous croyez en la justice, en la résilience, alors ne laissez pas le message de Zanira s'estomper. Partagez cette histoire avec quelqu'un qui a besoin de l'entendre. Aimez cette vidéo, partagez-la avec vos proches et abonnez-vous à notre chaîne pour plus d'histoires puissantes. Merci d'avoir regardé, et rappelez-vous, aucune douleur n'est éternelle, et aucune injustice ne reste sans réponse.